Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, husu ba sidadaun sira labele para kareta iha espasu públiku oras ba oras, tanba estrada públiku ema hotu nia direitu atu asesu. Ezijénsia ne'e hato'o husi Komandante Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa, ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL, segunda ne'e. Nia esplika, se hakarak hola kareta barak, hola rai, atu nune'e para kareta. Labele uma ida kareta haat to'o lima, depois para fali iha estrada ibun. Fó-hatene ba iha ita-nia komunidade sira atu bele buka fatin ne'ebé maka labele para fali kareta sira-ne'e ho oras, ho durasaun tempu ne'ebé mak naruk tebetebes. I para mais, kareta ne'e para permanente fila fali. Tanba se ita hakarak hola kareta barak, ita mós iha osan atu bele hola rai mamuk ida, para atu bele tau ita-nia sasán sira-ne'e ita hola ba ne'e. Labele ita ho ita uma ida ita kareta haat lima, maibé ita hakarak para fali kareta sira-ne'e iha estrada públiku. Tanba estrada públiku ne'e espasu públiku ba ema hotu-hotu. Hahú hosi ema la'o ain, ba to'o iha ema sira ne'ebé maka utiliza transporte. Ida-ne'e husu ba komunidade iha kapitál Dili, liuliu iha kapitál Dili, atu iha konsiénsia hodi bele hatene katak estrada públiku ne'e ema hotu nian, la'ós ita-nia eransa, la'ós ita-nia pribadi. Nia husu komunidade iha kapitál Dili atu iha konsiénsia hodi hatene katak estrada públiku ne'e ema hotu nian. Observasaun STL iha terrenu, sinais tránzitu ne'ebé iha sidade Dili maioria monta ona, maibé komunidade seidauk iha konsiénsia no kontinua para sira-nia kareta no motór iha sinais ne'ebé bandu. Dala ruma mós sira para kareta iha trotoar leten no zebra cross, ida-ne'e kontra lei kódigu estrada nian. Jenice da Costa, STL News.